Kualke rekorte den salario ta afektá e trahadó, e ta afektá su poder di kompra, e ta afektá e ekonomia en general. FTA na e momentunan aki tin diskushon ku diferente empresa na kual FTA òf empresa semi-estatal den kual nos tin representashon. Pues FTA su representashon den ambtenarij mes no ta hopi grandi. Nos ta un sindikato ku gran mayoria di nos miembronan ta den sektor privá i sektor semi-públiko si bo por bisa. I pa loke ta trata e empresanan den kual gobièrnu ta ta akshonista i ku FTA tin representashon, tur nos ta bezig ku negoshashonnan pa loke ta trata e e porsentahe. Sigur mirando awor aki último e anunsionan ku a wòrdu duná, ta importante pa yega na palabrashonnan nobo pa lokual e e rekortenan ta bira. Pues nos ta monitor e e situashon di serka, pero atrobe komo ku nos situashon ta un tiki diferente, nos no ta direktamente òf nos no tin representashon direktamente den ambtenarij, nos ta bezig ku negoshashonnan riba e e ku e e Empresanan semi-estatal. Boso ta hasi si tòg wèl un yamado na miembronan para solidario pa e akshon, e marcha ku tin mañan, marcha di luto sindikatonan a yama. Bon, komo sindikato di mes nos ta apoyá nos koleganan sindikal, no mas ku nos atrobe nos situashon ta un tiki diferente, pero esei no ta kita afó ku FTA ta para pa derechonan di trahadó i lógiko ta para tambe ku mas lihé posibel e salarionan mester normalisá pasobra atrobe e efekto riba e trahadó, riba su famia i riba ekonomia en general ta fuerte.